Mas napimpintas pa iti panagpasyar kadag iti tourist destination iti Tuba, Benguet. Langro na ta addan nabukel a grupo ti tour guide ang mangigiya kadag iti turista kadag iti Jaya at tourist circuit ti Ili. Kaadduan met ang miyembro ti grupo ket babbai. Daytoy ti detalye. Am-amuan ni Elda Paterno, Margaret Willie, kan Josephine Burgos. Isu dagiti nasisiglat ang miyembro iti kabukbukel at Tuba Community Tour Guide Association ang nakasaganan amang pasambay kadagiti turista nga agturong iti Ili. Ibabahagi namin yung mga beauty ng aming lugar. Di malanda iti naingat a panagsanay, adumanon iti 56 hours iti sidong iti Tuba Tourism Office, sakbay ang nagbalin at tour guide. Karamanda iti 35 ang miyembro iti asosasyon, no sa dino 25 ang miyembro ket babbai. Managsakan mo ti presidente ti grupo ani Brian Guneng, iti panakabukol ti Kaunaan a community tour guide iti munisipalidad nga aktibo itan. Kinunana adakkel ti maitulong ti asosasyon para iti panagduras ti turismo ti Tuba. Unang-una para sa livelihood, para sa community projects, yung mga barangay na nangangailangan ay mabigyan natin ng kunting tulong ng tour. Sigun kini accredited tour guide Gregory Willie, sa nga pulo kadagiti miyembro daket adaanan iti akreditasyon iti DOT car, kan 5 ditoy ket babbai. Sana po pag na-accredit na kami mas larong gaganda pa yung pagtutourist guide namin. Kasarunumot iti dry run ti tour circuit iti barangay poblasyon ket ti panakabukulan iti tour package. Iti gatad ang 930 pesos tunggal maysa, mabalindan ang enjoy ti Jaya ti Kissing Clouds Agricultural Tourism Park, Carmen's Nature Garden Cafe, Greg Korean Grill House, kan iti Majestic Badiwan Hanging Bridge and Waterfalls.